အလူတော်ရှိတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကိုဖျားသခင်ကမပင်ပန်းစေခြင်းဘူးဖျားနာမှာပုံချပါစေစိတ်ပင်ပန်းလူပင်ပန်းဆိုတာအမြင်မျိုးလူလောကမှာနေတဲ့အခါမှာကြောင်းရင်ဆံရတတ်တယ်ပေါ့နော်စိတ်ပင်ပန်းလူပင်ပန်းဖြစ်တဲ့ကဘာဖြစ်လာလဲဆိုတဲ့အခါမှာကျွန်တော်မဆန်းနိုင်မတော့နိုင်မအိမ်နိုင်ဆိုတဲ့အရာတွေတစ်ခါဖြစ်လာတယ်အဲ့ဒီအရာကကျွန်တော်တို့ကိုမကြမ်းမှမှုတွေတစ်ခါချက်ပြီးသေ
ကျောင်းချထားဖို့ဖြစ်တယ်အခက်အခဲအမျိုးမျိုးဆိုတဲ့ဝန်ထုပ်တွေအပြည့်ဝန်ထုပ်တွေစသည့်အားဖြင့်ပေါ့နော်ပူထမ်းထားရတဲ့အရာကိုအတိဆုံးဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဘုရားသခင်ကိုမျှော်လင့်ပြီးဒီကာလအဲ့ဒီဝန်ထုပ်ကိုကိုရောချီတော်ရင်မှာချထားနိုင်ဖို့ဖြစ်တယ်ဘုရားရှင်ကကျွန်တော်အားလုံးအတွက်ပေါ့ပေါ့ပါပါနဲ့ဘဝခရီးကိုနှင်းစေခြင်းနဲ့ထာဝရအဖဖရားသခင်ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်သူဘ
Shine, Tawara, Payada came chitte, Najamu to Piashin, Jinsene, Aya, Katbe Mabo, no Jonu Yossi Dang, Sellet Chilangon and Boya, Hobale, Papia, Jisu, Ninta Chingo, if you what ya you bite side Kansabi, but Jonu, Chita Babu, Lambabu Yan, Tatada, Chibare, Bono, Jonu, the Miba and Eli Kakepia, Bono, sorry, Ba. Jono Wondo Shidamiana Pate, eh? Matamu, Pemama Camu, Salan, Nazanga, Pine, eh? Nasen and Net, Salan, Nazanga, a Pine, eh? Nasen, eh? Nemma. Tanya Yabo, Wongu, Tower Up Payanai, Chatalo, Dingu, Mazado Mumi, Pelma Dodugo, Saint Mie, Losha Sido. Mamuya. Wondo, she the miago. Chido yima. Chatabu. Janzaga babule. Salencia gabule. Tanya yado wongo. Jono babu and tanta the lay. Though tanta yare eddie wong. Chatayam and nea she the elaga balesuro. Tower up piana chatabu yam city. The cardly one or general wongo. Tower up piana machatabe ne. Chat Mare Kama, to me about what you media Kama, to me and Union Yen Kaya Dadde, no? Paya the Kinshima will no chat time a solution. The Piashing, I think, will borrow my money on you, Piana, my bumchi bassi. Piashing a soundida. One no shit me ago, pop babu, two towel, you babu, two loose on babu, ascending shinida, a man to get pitiable. Najamlo, John Tantaya, Wondo, Jory AKK, Jory Piatana, Jory Doka, Jory Sanye. ตัวเนี้ยอภิวนโดปเนาะสติอาภิเตียริกูตะชามาบ่มาฉบาเนี่ยตะชามาฉได้คามากูกูญญินนาอภิเตนนาตะคาลีกูกูเปลี่ยนพี่တော့มาอเมียวๆต้มเปลี่ยนนาดิยินสันยัดตะดะจังมะลุจ้องทั้นยั่วยะได้วนโดติเนี่ยปัดตะลุษิญฉะทาနိုင်บ่ยังอกางซงก็รอทาวระพยาทခင်ตะบาดิเป้ผิดแต่ด้วยกะนี้มีตาตะสุสิกูอาภิเชิญมาเลยตินทั้นยั่วทายะได้วนโดก็บาเลย ติ้งเยคเคมุกะบาเลติ้งเยเปมันมุกะบาเลติ้งเยปิมันมุกะบาเลติ้งเยอาลองกูทาวราพยาตาวินอยู่เลยอาเมนกูรอไนกะวนโดชิตะเมียกูฉะทาบุเยเปียวเลยปะเนาะจ้างสากะทั้นยะตอวงกูทั้นยั่วยะตอวงกูทาวราพยาไนฉะทาลอติ้งกูมะสะรอมุมีอาเมนติ้งกูมะสะฉินเนอะอะศีลชิเดจนกูมะสะฉิน ပေးခြင်းနဲ့အရှင်ရှိတယ်လုံခဲ့တဲ့မေလ၄ရက်ကာလဒီမှာလည်းဒီဖရာသခင်ကပဲကျွန်တော်တို့ကိုမဆာပေးခဲ့တာဖြစ်တယ်ဆာလံဆရာကဆာလံတရား၂၁မှာငါ့ကိုမဆာခြင်းအကြောင်းပေါ်ထွက်တဲ့တောင်းယူကိုငါပြောကြည့်တယ်ဒါပေမဲ့မဆာခြင်းအကြောင်းကဘယ်ကပေါ်ထွက်လဲဆိုတော့ထာဝရဖရာထံတော်မှာပေါ်ထွက်တဲ့ဟာလေလုယာသင်မှာမဆာဖို့အတွက်လူအပ်တဲ့အရာတစ်စုံတစ်ခုရှိနေပါလိမ့်မယ်သင်တခြားကိုမျှော
ကျောင်းရဲ့အရင်အမြင့်ကထာဝရဘုရားဆိုတာမမေ့ဖို့ဖြစ်တဲ့သူကောင်းကြီးပေးပါစေကျွန်တော်အဲ့ဒီအရင်အမြင့်ကိုမျှော်လင့်ဖို့ရန်ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီအရင်အမြင့်ရှိမှကျွန်တော်ဝန်ထုတ်ချထားဖို့ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီအရင်အမြင့်အဖြစ်ဘုရားပြင်ဆင်တဲ့လမ်းပေါ်မှာကျွန်တော်ရှောင်းနိုင်ဖို့ရန်အမှန်တကယ်ပဲဟုတ်ပါတယ်ထာဝရဘုရားနဲ့ချထားပါတယ်ကျမ်းစာကတင့်ကိုမဆတော်မူမီထာဝရဘ
ထာဝရဘုရားမဆာလေးမယ်အာမင်တခြားမှာသွားချထားလို့မရဘူးထာဝရဘုရားရဲ့မဆာခြင်းကိုခံစားခြင်းဝန်တို့ရှိသမျှကိုယ်တော်၌ချထားပါဘယ်လိုချထားမလဲသခင်ယေရှုဘုရားယွယွလေးပါကျွန်တော်ဖြင့်ကျမဖြင့်ဒီဝန်တို့ကိုထမ်းထားရလားပင်မန်းနေပါလေခက်ခဲနေပါလေအမျိုးမျိုးလူအနေနဲ့ကြိုးစားခဲ့ပြီးမဖြစ်နိုင်ပါဘူးကျွန်တော်မတတ်နိုင်ဘူးကျမမတတ်နိုင်ဘူးဆိုပြီးဘုရားသခင်ရှေ့မှာဒူးထောက်ပါ ဖရာသခင်ရှေ့မှာလက်မြောက်လိုက်ပါအဲ့ဒါသူ့ရှေ့မှာဝန်ထုတ်ချထားခြင်းအရာအလုံးနဲ့အံ့ဩဖေရအဖဖျားရှင်ကတာဝန်ယူမယ်မဆမယ်လို့ကနေ့နှုတ်ကပတ်တော်ပြည့်သက်သေးနှုတ်ကပတ်တော်ရဲ့ခေါ်ဖိတ်မှုရှိတဲ့အချိန်ကျွန်တော်အလုံးရဲ့အသက်တာမှာအမှန်တကယ်ရရှိပိုင်ဆိုင်ခံစားရမှာဟုတ်ပါတယ်ကျွန်တော်အသင်းတော်တော်များများမှာပေါ့နော်ဒီဆောင်ပုဒ်လေးပေါ့နော် ဒီနောက်ကဘတော်ကိုမြန်မြန်ချိတ်ဆွဲတယ်ကျွန်တော်အသင်းတော်မှာလည်းချိတ်ဆွဲထားတဲ့အရာကပါလဲဆိုတော့မဿဲ7:28ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်30အထိဖတ်ပါမယ်ရှမသက်7:28ကနေ30မှာဝန်လေးပြမန်တော်သူအပေါင်းတို့ငတ်ထံသို့လာကြတော့ငါသည်ချမ်းသာပေးမိပါဝန်တို့ရှိတယ်လေခုနရှိမှာနောက်ကဘတော်ကဆာလံဆရာကပြောခဲ့တယ်ဆာလံ52 အခုကသခင်ယေရှုခရစ်တော်ကိုယ်တိုင်ကခေါ်ဖိတ်တာဖြစ်တယ်အာမင်တော့ကိုယ်ွယ်တဲ့ဘုရားရှင်ကိုယ်တိုင်ကခေါ်ဖိတ်တာယေရှုခရစ်တော်ဘုရားကိုယ်တိုင်ခေါ်ဖိတ်နေတာဖြစ်တယ်ဝန်လေးပြမန်းတော်သူအပေါင်းတို့ငါထံသို့လာကြလို့ဝါခံလို့ဘယ်သူခေါ်တဲ့လူရှိမလဲဘယ်သူတွေဝန်လေးနေလဲဘယ်သူတွေပင်မနေလဲဘယ်သူတွေခက်ခဲနေလဲငါရှိလာပါလို့ခေါ်တဲ့သူယေရှုခရစ်တော်တပါးတည်းပဲရှိတယ်ဖျား
The Kali will not who will chop baby, will not know who then be like that Kazaya Nine. Payad can turn no badu to Rupuari, a Kamaro, a papia, Jesu, Nin the Chin, Joru Kazaya, my pity. That's all the King Yishuka doga. What tando la, come unto me. What tando la, Yishu Corrido, call it up city. That's all Corrido tando duare to deal yet the daga. Bobaje, Lansanian Kazaya me. Window chatan and when she did. Pay a gadido miagu. One can I book when she did. Not tambo good thing with Tanjalo, not an I need Tanjalo. Not the Nunya thing when each other the boy she eat. They no sing lonely tata jingle yale me. Amen. Adiga generally a signal low, matta matta pisile, a jaw yaga, bayale. Adi ba one doble, jaw single matta matta pisila. The children in a come up on the same gompsy at two yale. Say a pizimu, Kazaya. Ha, say pizzi, eh? Monotayale. Depression, yabal. Bomamasanemu, bomam ainemu. Dwell, no man la mahodo, on a sick pizimu Kazare to Diaga. Ailumupia, a little machine. Generally a sick good, that does he met tower up, payatin she de Babule. Tino sing along the tata jingle yanime, bedu tata jingle yamme, the campiata no badu dwaredu. Wondo go chat hardedu. Payatem be like it, not the bugu thing you tamba suleka. Payatem be like it, the buga, Baroma Malibu, Baroma Mape Mamu, Lugo Baroma Makekezebu, Hallelujah. That out the college or the Bhutan Mareka, Pemana. Oh, no, the campiata be a yaga, Amadama, Boba, da Chitibo, Dajamu. Joru the Kimpia, didn't beat it, a yapoma. Thutama, Nikama. Tau Russian Piata King, Joru, Ni Lenny, Mira Bini, the Pia, Hallelujah. The Chama, Nidua Tauzia, Chamashibu, Guroga, Nilan Bili, the thing will do Bob Babu, Timbuat that shall Nayan and Lanka you dread. Spend a yap on Balu Domine. That does what Balu, she said Malay, every needy Alungu, Piata King Bini, Amen. Thutama, Nikama, Piashinga. Over the Mugu. You believe me, buying a dozema, a jamuga, not the booty, tan way eat, not one that bought you who may no movie, Corrido, pure. Not the booty, tan way. Kicked it, the boom, matam in it, loaded, pay up, and send it, Yagobe, tan and bookash and come cheap, babasi. Doro Luloka got Pemansi, the yari. Sigo, no ship, she see the yari. Any de booty, Joro Matantale, any one don't digu. Gorochido yema gane chatana mukashin to gumji bibasi. Amen. Payashin pinsen beat it, yaga. General root to a tanwe, mono.
ငါဝန်လဲပော့တယ်တော့ပေါ့ပေါ့ပါပါလေးနဲ့ရှေ့ကိုသွားခြင်းရင်ခရစ်တော်ရှေ့ကိုသွားပါခရစ်တော်ထံမှာနေခံပါခရစ်တော်တင်ပြီးတဲ့တပုတ်ကိုချမ်းပါဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ရဲ့စိတ်နှလုံးတက်တာခြင်းခွင့်ကိုရရှိပြီးတော့မှရှေ့ကိုရှောက်လန်းသွားနိုင်လိမ့်မယ်လို့ယေရှုခရစ်တော်ကိုယ်တိုင်ကပြောတယ်အရာဖြစ်တယ်ဒါမှမဟုတ်ရှင်ပေတရုကလည်းပြောပြီးတယ်ကျွန်တော်တို့ကတော့နော်တစ်ပေ တိပင်းကခုနှစ်မှာပေါ့နော်တိပင်းခန်းကြီးကအငယ်ခုနှစ်မှာသင်တို့ကိုသတိနဲ့ကြည့်ရှုတော်မူသောကြောင့်သင်တို့၌စိုးရင်ခြင်းအမှုရှိသမျှတို့ကိုကိုတော်၌အနံ့ကြလောရှင်ပေထုကထပ်ပြောတယ်ကျွန်တော်တို့ကိုသတိနဲ့ကြည့်ရှုနေတဲ့ဖရာသခင်ရှိတယ်ဟာလေလုယာသတိနဲ့ဆောက်ရှောက်ပေးနေတဲ့ထာဝရဖရာသခင်ရှိတယ် ဒါကြောင့်အဲ့ဒီသတိနဲ့ကြည့်ရှုပေးနေတဲ့ဖရာသခင်ရှိရနဲ့ကျွန်တော်တို့လမ်းမလွဲသွားဖို့အရေးကြီးပါတယ်သတိနဲ့ကြည့်ရှုပေးနေတဲ့ဖရာသခင်ရှိတဲ့အတွက်သင်တို့၌စိုးရင်ခြင်းအမှုရှိသမျှကိုကိုတော်၌အနံ့ကြလို့လို့ခင်ဗျနှုတ်ကပတ်တော်ကကျွန်တော်တို့ကိုလော့လို့ပြောနေတယ်အလိုက်တော်လို့ပြောနေတယ်အမိတ်စိုးရင်ခြင်းအမှုကိုအလိုက်မအံ့ပမန်းလိုက်မယ် မအဲ့နွမ်းနယ်လိုက်မယ်မအဲ့စားရတောက်ရင်မှာမစားခြင်းမတောက်ခြင်းဖြစ်လိမ့်မယ်မအဲ့ညာအိတ်မပြောဖြစ်လိမ့်မယ်ဖယားနိုင်အပ်ပါကျွန်တော်တို့ကိုသတိနဲ့ကြည့်ရှုတဲ့ဖယားမို့လို့စိုးရင်ရင်အမှုရှိသမျှကိုအပ်ပါတဲ့ဘောနော်ကြောင့်ငွေကြီးအခက်ခဲလားအလိုက်ပါစီးပွားရေးကြက်တဲမှုရင်ဆိုင်နေရသလားကိုရောနိုင်အလိုက်ပါကျမ်းမာရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှ ဘလို့ခန်းစားနေရလဲအဲ့ဒီကဝန်တုပ်တို့ဖွဲ့ဖြစ်နေသလားသတိနဲ့ကြည့်ရှုပေးနေတဲ့ဘုရားသခင်ထံတော်ပါမှာကိုယ့်ရဲ့မကြမ်းမာမှုကိစ္စအလုံးအလိုက်ပါဒံကျက်ရဲ့အနာငင်းကြီးကိုဝန်ခံလိုက်ပါအဲ့ဒါကပေါ့ပါတဲ့အရာဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာဒံကျက်အပြင်အနာငင်းနေဆိုတာအဲ့ဒါကကျွန်တော်ထမ်းလွယ်တဲ့အရာဖြစ်တယ်အမှန်တကယ်လဲပေါ့ပါတယ်အမှန်တကယ်ကြမ်းမာစေတယ်အိမ်တော်ကြီးကိစ
ဖြစ်ပါတယ်ဒါကပေတရုပြောတယ်တမန်တော်ကြီးရှင်ပေါလုကဗာပြောသေးတယ်လေဖိလိပ္ပိခန်းကြီး၄အငယ်9မှာကိုယ့်ရဲ့ဒီဆိုရင်ပြအမှုရှိသမျှလို့ပြောတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီအိမ်တော်ကြီးကိစ္စလည်းအနိုင်မှုဖြစ်ရှင်ကောင်းကြည့်ပေးပါစေညံ့ညံ့အပ်ပါညံ့ညံ့မအပ်ရင်အိမ်တော်ပြုတ်ွယ်တတ်တယ်စာရံဝင်ပြီးနေရာယူသားတတ်တယ်ဝမ်းနေစရာဖြစ်သွားတတ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့အမြန်ဆုံးကိုရောနိ
Eriya along to a pair of Mugumia sewing in Michi Bay, buying a chalk on the jay. Ayaya night Jesuro, good chimanjin in the gua. Suit down Patana, Pudo up here. Then no down Maludo, Yamarugo, Payada can ah. Jashal Jalo, Tudu, Pune, Ludo, Jansi, Mami Nango, Payada can in Yenta Chindi. Yeshu crit up here, then no sitting along to go. Salmale me piana ma bongi basi. That don't general sick be money the la. One no tanta ya the la. Payada king ha, Jonaria sing along with the passage. Silence ya gale. Yore, Yeshu corrido gale, cope bida major sing lun the dabu to it. To listen, people. The gap went at it. The manoji, we drew gale tassin, that they can a basu in the la corona apa. The manoji, shimbolu gale dore, chimoyene alaiba. Then yet sing alone, the dachin, jam marching. Bobajingo, Paya, Din Santa, baby, Pieta, ya you go by Lura Pieta. Amen. Paya, General Ruya, sing along the table. A see ye allo special, Din Santa, baby, Pieta, General Ru, ya you go by Lubare. Then eat the Kempiachi do Yema. Wally, Guru, be it, Yari. Joyet Nalunga, ma, ya you yao, Din Santa, Nese, a tata. Passion, build it, not wound up. Body, tangle it. Then no sing alone, that darling man. No good, but I think there's an impression to come cheap. I say, Gucci ma, Joya Tata, Adidigo, Sakapo, Anambuyan, do it. Hope by the bono, a papia. When no sheet, Tanaya, Lashin, Vinny Chatan and Bassi, Gorochiro, Yema, Chata Bali, Paya Gerido, Nem, Paya, no good, but don't go, can you bar? Paya, Pure, a bango, can you bar? Bobasi, Bali, man. I do the Guatsaka and Jabasu. Hallelujah. O Tara Piakuro, good Jesu Timan. Come here, Lone Papiakurish and Nama, by your bone chili and Mingala Shibas. Ray Lurane, Jansido, the Gangi Boma Pis on the Ghetto Niji Boma Pis on Bass. And it I'll meet the Elsie Dang, Kurotano Badu Labade. Send alone that Didigo Kuroshido Mama Tonon Yashibade. Dozi Jelsie Dang, me that Susi Mashide Akeke, Piatana. So yenzia, bubanzia, toga yosiali, Luloga pitedu, amumu shibare, Borotano badu lavare, Silencia piodulu, wundu chatabu, lavare, the king yeshupia goro cope the lukurotano badu, lavare, the manoji petru, polu, pio the ghetto, Boroshin hat down with you, paya pitedu, dami alo ye sing along with tata, see the pia, puny be the paya pitcher, nugo bado tati yatu, Borotama yeni labi, a mushidamia anna mada pia. Young teaching taught me Alunya Petama Kuro Pitana Romuba, Goro Pinsene Yago, Jobi Mienseba, Jobi Kansasiba, Goro Abia Tayu Tisauchin, Shisiba, Papia, Leto Dema, Pianle Bidoma Anamare, Alonso Dawin Urepia Gurogu, Jesu Temare, Dami Alunia Boa Atta, Sa Ales, on Dawin Urepia Pito, Jesu Temare, Yakubuwa Damagat, Damalon Boati Dang on, Boba Lansanzua, Sechamune Shalanabu. A gomusin puke baby de payagrona ma bonchi basi. Alone, so we are grogu with Jesu ten here. A tedamiago piale, anna ye, yeshu corridor paya, nama night. Suit down by ye, apart near swaggle paya the king. Amen. Amen. Papiat can nama, by